non APHLC phan nangketong prong BJP ban chenglok la BJP aro atum nangketong prong bangke la hello la tum election isu ke la hini belu abelo rat phan ke kapre ke autonomous state dalam pini ke abelo la tum rat phan kapamanghu rat phan non isu ke pon bangke nomor 1 bangke APHLC tum re election cobai da lalu mati di nomor hinia bangke APHLC tum party registration claim kledat poisa curung det macudet pemati di la ni rat phan pini paklar po re-election lake 2022 ningkan sinilitum re-election nangji pu Guwahati High Court itum case pidam lo case ki pidam nang ko kathela hello da ke 6 schedule area Karbi Anglong ke aposi da ke autonomous council election MSC election bangke Assam government atum state government tum nachi yok dunu ne laso state government tum nachi yok dunu joni sipini national party tum BJP long punon council kachari long deputy chairman pen chenglok MSC ang hoyan nang long nun lo mati lake ke long ya right sabe lake 6 schedule munit kali tumke setapi ni pidalo la suppose lage re-election pedo nai la so election ke lage illegal punin tungi pu thekela helo la si case pilo ilitum case ache dan lo rada tum tangka asap sap susup nang chirap dun si tum case pilo seta pin yarnian tala so case pipot si pending do berlo pulo tang te lake APHLC tum le rat phana ka chong thui gali kopia pulo tang te 2023 24 ningkan la so case ki thura hut dak Karbi Anglong along elected members ajha atum penang atum dei aja tung kopia posi Guwahati doram plung lo kopia the si hala advocate atum phan kiri dam mungwang lonte lake hala advocate atum phan ki namji ba advocate atum phan la bangso re election a case ka pathu the dai phan le Guwahati long latum ke claim kalima la si re election padu nai punil tum ke hang long si BJP atum yang si APHLC phan ang phere re APHLC phan nang phere dor de re election pathu nang pujong sila ana dom do pulorang te advocate phan kiri namungia kam be gente halada ha re-election padolong le dei phana tum halada ber dam de dei kante lasi re-election ka padolong le re-election pen rara phana pa chu bai ke la ke non kachari bom team Karbi Anglong BJP atu la tum yong sila ana dom ang thin ke thedo polo dang te re-election padono kopi polo pado hayadat kante re-election ka phi lam lo town committee election phanta ad hoc committee sinon gese by election di haura khata son by election pedo nai Ujit Kumar de galang lege chebo julo elected member people of pedo hendet ke la si dak pen si thek dak lo BJP aphan ke rat atu maning dok de la pen non kachari bom team Karbi Anglong dum ke athak si bong homason areng phu che pang tang bocolo abinong et ke la tum phan ke rat atu maning dok de lo la pen hayun elo APHLC mane ka phere lo lage lalu nomor hinia bang ke registration claim kledat poisa curung den ma chodet pu BJP tu ma isu abe ong hai si pon thabre social media pang dak thabre labangso a registration ke claim fan ke Delhi ke nili mata dulu ake hai Bikromanse dulu itu masar jai kathar dolo Samson Teron dulu Delhi damlo election commission of India office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicerap nai cetodun penajok tangka poisa sap ki sup ke curung penajok affidavit nang bang faru siman affidavit a documents anta election commission of India long tum pidam elo lapen batake thom suse damlo gedi election commission of India long aphi bangel itu ma dak bothat langso president Bikromanse masih Delhi damlo election commission of India long lahai documents pidam lo kaddo all clear lasi clear eta pc election commission of India pen recommendation isia lo tame itu ma APHLC president itu ma sar jai kathar phanang lo elo jong si claim kledat poson nang loi mala Delhi pen nang loi mala election commission of India pen dak APHLC president ma nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bangke nang lo elo sar jai kathar lo lapen ilitum ke claim naya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC pen ke claim naya kam ana bangke ilitum claim lab lo non bangke ilitum APHLC bangke kachong hong cholo election commission of India pen comment tu silitum APHLC phanang ke hangima election commission of India pen comment tu situm phanang ke phaima lasi chong hong ding cholo lasi la ilitum ke claim ke dam APHLC long ke claim ke dam angkura phelong na chini dun de tum si la hayalam ke pini social media long pang dak thabre chol lalu si rat manghunang ne lalu nili pui mangge